Good evening and welcome to all to this today's topics on narrow complex tachycardia. Narrow complex tachycardia, QRS tachycardia নিয়ে আজকে আমাদের আলোচনা। তো এই narrow QRS complex tachycardia এটা যদি আমরা আলোচনা করি যে দুইটা বিষয় একটা জিনিস, সেটা হলো যে what is narrow complex tachycardia? আমরা বলি tachycardia means rate heart rate is বা pulse is more than 100 beats per minute, সেটা tachycardia। আর narrow complex বলতে কি বোঝায়? narrow what is narrow complex? It means QRS complex, and QRS complex এর ডিউরেশন যদি আমরা জানি 0.08 থেকে 0.12 মিলিসেকেন্ড 0.12 সেকেন্ড অথবা 80 to 120 মিলিসেকেন্ড। এটা হলো আমাদের QRS complex। এর মধ্যে যদি QRS complex ন্যারো তখনই বলবো যখন আমরা QRS complex এর ডিউরেশন বলবো is less than 120 milliseconds, এবং সাথে যদি ট্যাকিকার্ডিয়া থাকে তাকে আমরা বলতেছি ন্যারো কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া। এখন আমরা যদি কোনো ন্যারো কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া অর্থাৎ আমরা একটা ইসিজি যখন ইন্টারপ্রিটেশন করব, when we will see this ECG has tachycardia and QRS complex is narrow, that is QRS complex duration is less than 120 milliseconds, then we have to evaluate what is the diagnosis of this ECG. That is, this patient has got narrow complex tachycardia, and this narrow complex tachycardia has got some differential diagnosis. There will be a lot of causes of this narrow complex tachycardia. তখন আমরা ডায়াগনোসিস করার চেষ্টা করব ইসিজি দেখে যে এই ব্যক্তিটার আসলে এই ন্যারো কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া তো আমরা ইসিজিতে পাচ্ছি, আসলে এই ইসিজি কি কারণে তার ন্যারো কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া হচ্ছে? এটা কি অ্যাট্রিয়াল ট্যাকিকার্ডিয়া নাকি এটা হলো কোথা থেকে সুপারভেন্ট্রিকুলার ট্যাকিকার্ডিয়া, আসলে কোনটা? এটা আমরা প্রথমে করব। এটা করার জন্য আমরা প্রথমে দেখব যে either this patient has got regular or irregular rhythm. First we will see whether this patient has got regular rhythm or irregular rhythm. Regular rhythm হলে আমরা we should think some differential diagnosis, and if patient has got irregular rhythm with narrow complex tachycardia, then we have some differential diagnosis also. সেক্ষেত্রে আমরা যদি বলি যে if patient has got narrow complex tachycardia, তাহলে আমাদের কি কি narrow complex tachycardia সেক্ষেত্রে আমাদের differential কি কি আসতে পারে? যদি if the rhythm is regular, then এটা হতে পারে ফিজিওলজিক্যাল সাইনাস ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে। এক্ষেত্রে আমরা ফিজিওলজিক্যাল সাইনাস ট্যাকিকার্ডিয়াতে সাধারণত আমরা দেখি হার্ট রেট সাধারণত 140 এর নিচে থাকে, অথবা ইনঅ্যাপ্রোপ্রিয়েট সাইনাস ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে IST যেটা বলে ইনঅ্যাপ্রোপ্রিয়েট সাইনাস ট্যাকিকার্ডিয়া, অর্থাৎ যে আসলে একটা মানুষের নরমালি ধরো ঘুমের মধ্যে আমাদের হার্ট রেট কম থাকার কথা, কিন্তু তাদের দেখা যাচ্ছে ট্যাকিকার্ডিয়া থাকে বা তাদের হার্ট রেট বেশি থাকতেছে, অর্থাৎ যে ট্যাকিকার্ডিয়ার সাথে আসলে ইনঅ্যাপ্রোপ্রিয়েট আসলে মিলে না। যেমন আমরা যদি দৌড়াচ্ছি হাঁটতেছি আমাদের হার্ট রেট বাড়বে, কিন্তু দৌড়ানো হাঁটা ছাড়াই যদি একটা মানুষের দেখা যায় যে ট্যাকিকার্ডিয়া থাকে, তখন আমরা এটাকে ইনঅ্যাপ্রোপ্রিয়েট সাইনাস ট্যাকিকার্ডিয়া বলি। হতে পারে সাইনাস নোডাল রিএন্ট্রি ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে, এসএ নোডাল রিএন্ট্রি ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে, ফোকাল অ্যাট্রিয়াল ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে, অ্যাট্রিয়াল ফ্লাটার উইথ ফিক্সড এভি কন্ডাকশন হতে পারে, অ্যাট্রিয়াল ফ্লাটার উইথ বলা আছে যে বান্ডেল ব্রাঞ্চ, যে অ্যাট্রিয়াল ফ্লাটার উইথ ডিফারেন্ট রেশিওস অফ ব্লক বলি আর কি আমরা, এখানে 2:1 বা 3:1, এটা ফিক্সড সাধারণত এরকম এভি কন্ডাকশন ব্লক থাকবে। এভি আনটে বলে এভি অ্যাট্রোভেন্ট্রিকুলার নোডাল রিএন্ট্রি ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে, তারপরে জেট বলে আর কি বা আদার রিএন্ট্রি ভেরিয়েন্টস হতে পারে, অর্থাৎ অর্থোড্রমিক এভিআরটি হতে পারে, এভিআরটি অ্যাট্রোভেন্ট্রিকুলার রিএন্ট্রি ট্যাকিকার্ডিয়া বলে, অথবা ইডিওপ্যাথিক ভেন্ট্রিকুলার ট্যাকিকার্ডিয়া হতে পারে। স্পেশালি দেয়ার ইজ হাই সেপ্ট্রাল ভিটি। আমরা জানি ভেন্ট্রিকুলার ট্যাকিকার্ডিয়া কি, এটা ওয়াইড কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া সাধারণত। আগের দিনও আমরা আলোচনা করছি, জাস্ট এই যে গত পরশু দিন যেটা আমরা আলোচনা করি ভেন্ট্রিকুলার ট্যাকিকার্ডিয়া, সেখানে আমরা সবসময় বলছি যে ভেন্ট্রিকুলার ট্যাকিকার্ডিয়া ইজ ওয়াইড কমপ্লেক্স ট্যাকিকার্ডিয়া because ventricular tachycardia its origins from the ventricle, এবং patient has got tachycardia as it origins from ventricle, যেহেতু ভেন্ট্রিকল থেকে যেহেতু কমপ্লেক্স যদি অরিজিনেট হয় তাহলে এটা ওয়াইড থাকে, কিন্তু if this ventricular the complex originates in the higher from the nodal tissue, that is a high septal VT যদি হয়, অর্থাৎ যদি উপরের থেকে যদি অরিজিনেট করে, তাহলে in that cases this patient may have narrow complex tachycardia, narrow complex ventricular tachycardia. In that case, patient may have narrow QRS tachycardia. It is called idiopathic ventricular tachycardia. And if the patient has got irregular heart rhythm,
with narrow complex tachycardia, then we have some differential diagnosis like atrial flutter, atrial fibrillation, focal atrial tachycardia, or atrial flutter with varying degree AV block. In that cases, there is varying degree, মানে কখনো 2:1, কখনো 3:1, কখনো 4:1. যদি ফিক্সড থাকে তাহলে রেট হবে রেগুলার, যদি ফিক্সড না থাকে ভ্যারিয়েবল ডিগ্রি অফ AV block থাকে তাহলে in that cases patient has got irregular rhythm. And if there is multifocal atrial tachycardia, multifocal tachycardia means this atrial tachycardia, this focus is arises from the different areas, focuses in the different areas of the atrium. So there will be different shape of the POL especially. So it indicates the multifocal atrial tachycardia. So these are actually the causes of narrow coarse tachycardia, or these are some differential diagnosis, or actually these are how we'll approach to a patient with narrow complex, narrow serous complex tachycardia. এখন এটাই মূলত আমাদের আজকে আলোচনার বিষয়। এখন আমরা যদি ইভালুয়েশন করি যে হাউ we should evaluate a patient with narrow complex tachycardia or supraventricular tachycardia, এই ক্ষেত্রে আমাদের কি we have to got some standard evaluation, standard investigations or standard way of evaluation. That is আমাদের এই জিনিসগুলো সব রোগের ক্ষেত্রে করা উচিত। সেগুলো we have to get some history, physical examination, and 12-lead ECG from all the patients. We have to have some history নিতে হবে যে আসলে এই যে যদি দেখি যে supraventricular tachycardia হয়, there may be some precipitating factors of supraventricular tachycardia. যেমন আমরা বলতে পারি কফি, টি, তারপরে হলো তোমার অ্যালকোহল, তারপরে হলো চকলেট, এই বিভিন্ন জিনিস যেগুলো আছে সেগুলো may precipitate the supraventricular tachycardia. এই জন্য আমাদের হিস্ট্রি প্রপার নিতে হবে। We have to do physical examination, and we have to do also 12-lead ECG. 12-lead ECG is a must to diagnose the narrow complex tachycardia. Otherwise, we don't get the diagnosis also. Full blood count, we should do full blood count, biochemistry profile, and thyroid function test. We all know that the hyperthyroidism can cause the supraventricular tachycardia. Biochemistry profile that includes the blood sugar profile as well as the electrolytes. We all know the electrolyte imbalance, especially hypokalemia or hyperkalemia or hypomagnesemia, that can cause any type of cardiac arrhythmia. So we have to have full biochemistry profile and full blood counts also. And ECG during tachycardia should be sound. এখন এই ক্ষেত্রে দেখা যাচ্ছে অনেক ক্ষেত্রে patient has got intermittent supraventricular tachycardia, অথবা যাক আমরা এই মুহূর্তে যখন রোগী ইভ্যালুয়েশন করতেছি তখন ওই মুহূর্তে tachycardia নাও থাকতে পারে, কিন্তু দেখা যাবে যে পেশেন্ট হয়তো বলে যে আমার মাঝে মাঝে আসলে এই যে বুক ধরফর করে tachycardia হয়। সেই ক্ষেত্রে আমরা যেটা বলতে পারি যে আপনার যখন বুক ধরফর করে ওই সময়তে কোনো ইসিজি আছে কিনা, অনেক ক্ষেত্রে কিন্তু আমরা এটা পাই, এবং সেই ক্ষেত্রে আমরা ইসিজি ইভ্যালুয়েট করে দেখি যে in that cases patient may have supraventricular tachycardia, or patient may have any form of atrial tachycardia or atrial fibrillation, atrial flutter with varying degree block, or atrial flutter with fixed varying degree block. So there may be a lot of diagnosis can be made from the ECG actually when taken from the patient has got symptoms at the time. So ECG during the symptoms of the patients, especially palpitation, is very much important. So we should always ask the ECG for that when the patient has got symptoms. Thoracic echocardiography is important. When echocardiography is important to diagnose, especially the actually underlying causes of or structural heart disease that can have, that patient may have any type of supraventricular tachycardia, because some as ASD or external anomaly or different types of structural heart disease may have supraventricular canal defect that may have supraventricular tachycardia also. So we have to have a good echocardiography with color Doppler study. And we may need exercise tolerance test, 24 hours ECG monitoring, that's Holter monitoring, transfer telephonic monitoring or an implantable loop or recorder may be needed also. This is the 7 days actually ECG monitoring, microartery ischemia testing, especially a coronary angiogram in the form of invasive or non-invasive like CT coronary angiogram may be needed. And sometimes AP study
may be needed to diagnose the accessory pathway or to find out actually the causes of supraventricular tachycardia and to plan for the treatment of the supraventricular tachycardia, especially EPS mapping for mapping of the IPS and for ablation also, for ablation of the accessory pathway or ablation of the culprit gelation that we can ablate and eradicate the supraventricular tachycardia also. তাহলে এইভাবে আসলে আমরা supraventricular tachycardia থাকলে in that cases আমরা initial evaluation আমরা এইভাবে করব according to suspicion of the underlying causes of the supraventricular tachycardia actually. So if we have supraventricular tachycardia or narrow complex tachycardia, then actually how we have to approach. At first, we have to see if the patient has got regular tachycardia or irregular tachycardia. If the patient has irregular tachycardia, in that cases, we may diagnose this patient may have atrial fibrillation or focal atrial tachycardia or flutter with variable atrioventricular conduction, or patient may have multifocal atrial tachycardia. Already we have discussed. And if patient has regular QRS complex tachycardia, narrow complex tachycardia, especially in that cases, actually in that cases, we always should look for any POAB is visible or not, or any POAB is present or not. If POAB is present, in that case, we may suspect this patient this rhythm or this ECG complex arises from the atrial level. That is, in that cases, patient may have atrial type of tachycardia. If POAB is absent, in that cases, patient may have some supraventricular tachycardia, like typically VNRT, atrioventricular nodal ENT tachycardia. Patient may have focal atrial tachycardia. Patient may have JET, or patient may have atrioventricular ENT tachycardia, though it is rare. So if actually POAB is absent, and if POAB is present in that cases, we will look for if atrial rate greater than ventricular rate. That is there is variant degree of block or not actually. That is, atrial rate is greater than ventricular rate. If atrial rate is greater than ventricular rate, then in that cases, we should suspect patient may have atrial flutter or focal atrial tachycardia or AV-NRT, though it is rare in that cases. And if patient has got atrial rate is equal to ventricular rate, in that cases, ventricular rate greater than atrial rate. In that cases, if ventricular rate is greater than atrial rate, then we suspect that the patient have high septal ventricular tachycardia, JET, AV-NRT, nodoventricular or fasciculonodular ENT tachycardia. And if ventricular rate is not greater than atrial rate, that is atrial rate is equal to ventricular rate, or atrial rate is less than ventricular rate. In that cases, we may consider patient we should consider for RP interval. Is RP interval is less than PR interval. That is, RP is less than 90 milliseconds. That is, RP interval is short. That indicates patient may have typically VNRT, focal atrial tachycardia, JET, and AVRT. If patient has got short RP interval, that is, RP is less than PR, in the or RP more than 90 milliseconds. In that case, patient may have AVRT, atypical AV-NRT, and focal atrial tachycardia. If patient has got long RP interval, that is, RP is greater than PR, in that case, patient may have focal atrial tachycardia, AVRT, and atypical AV-NRT. Actually, this is the approach how we can proceed to diagnose from a patient have narrow complex tachycardia, and we can reach to a final diagnosis. What is the causes of narrow complex tachycardia actually? So to reach a diagnosis of narrow complex tachycardia, what factors we should consider? We should consider, at first we should see if patient has got narrow complex tachycardia, that is QRS duration is less than 120 milliseconds,
and patient heart rate is more than 100. In that cases, we should see for if the rhythm is regular or not. So first factor is rhythm. So you have to see rhythm is regular or not. Then second factor is if POF is visible or not. So second POF is visible or not. Third factor is if the atrial rate greater than ventricular rate or not. If that, then again, then another factor will see the ventricular rate is greater than atrial rate or not. Then we should say the consider for RP interval. If RP interval is greater than PR interval, or RP interval equal to PR interval, or RP interval is greater than PR interval. Then, so considering all this point, that is rhythm is regular or irregular, POF is absent or not, atrial rate is greater than ventricular rate or not, ventricular rate greater than atrial rate or not, and duration of the RP interval. So considering this point, we may reach to a final diagnosis of this narrow complex tachycardia. So how we should proceed to a patient having narrow complex tachycardia in the ECG. And actually, this is the responses of the narrow complex tachycardia to adenosine. We all know that the patient present with narrow complex tachycardia to a center, a cardiac center in the emergency department or CCU, then what we should, how will treat the patient? If the patient present with narrow QRS complex tachycardia, then always we should suspect this patient have supraventricular tachycardia. At first, actually, in that cases, we should say to measure the blood pressure also. And if the blood pressure is, if the person is hemodynamically stable, or to see the hemodynamically unstable or not. If the patient is hemodynamically stable, that is, patient has got good blood pressure and normal volume pulse. In that cases, we should have some maneuvers. We can do some maneuvers actually, and we can also use some drugs also to terminate the supraventricular tachycardia. If the patient present with hemodynamically unstable, that is his blood pressure is low, that is systolic blood pressure is less than 100, or a patient has a low volume pulse, that is patient is hemodynamically unstable. In that case, actually, no maneuvers or no drugs should be tried. In that cases, patient actually should have a DC cardioversion. Then and then, in that cases, we have to give the DC cardiac shock, especially synchronized DC cardiac cardioversion, and then. And if patient actually have got hemodynamically stable, in that cases, we can use actually some maneuvers, and also we can use some drugs. So in that cases, we can use adenosine to terminate the supraventricular complex. And in that cases, as there is a lot of causes of narrow complex tachycardia, so if we use adenosine, we may get different response to this adenosine. In that cases, if the patient has got patient has got high septal VT, so as the patient has got VT, so there will be no response to adenosine. Or if patient has got inadequate dose, so in that cases also patient may not respond to adenosine. If though patient has got narrow complex tachycardia and it is supraventricular tachycardia, and if patient has got gradual slowing, then re-acceleration. That is, at first the heart rate is slowing or heart rate is decreasing, but then again heart rate is increased. In that case, we can diagnose patient may have sinus tachycardia, patient may have automatic focal atrial tachycardia, patient may have junctional ectopic, or patient as a patient with junctional ectopic tachycardia, but what is called JET. And if the response is sudden termination, that is the patient narrow QRS complex is converted to sinus tachycardia, sinus rhythm actually. In that cases,
we may diagnose that patient may have AVNRT, AVRT, sinus road reentry, or triggered focal atrial tachycardia or DATS. So these are the cases when actually adenosine responds to a patient with narrow complex tachycardia. That is, in that cases, actually, if patient has got adequate doses of the adenosine, so in that case, if patient has a VNRT or a VRT or sinus nodal reentry or triggered focal atrial tachycardia, usually in that case, patient usually responds to adenosine actually. Adenosine very well, and patient this narrow QRS tachycardia is converted to sinus rhythm. And if there is a persisting atrial tachycardia with transient high degree AV block, when we'll use a patient with narrow QRS complex tachycardia and adenosine is used, but the response is like that patient has persisting atrial tachycardia with transient high grade AV block, atrioventricular block. In that cases, we may suspect this patient may have atrial flutter and micro reentrant focal atrial tachycardia. So actually, these are the causes of QRS tachycardia that usually responds to adenosine in a person having narrow QRS complex tachycardia. And already, actually, I have discussed how we can differentiate supraventricular tachycardia from ventricular tachycardia. There are actually a lot of electrocardiographic criteria. And usually, the patient has got interventricular dissociation in case of ventricular tachycardia. And in that case, the ventricular rate is much greater than atrial rate, actually. And there is a active ventricular dissociation as the complex arises from the ventricular muscles. And we all know that in case of ventricular tachycardia, there is a usually fusion bit or capture bits present in case of VT, but in SVT, there is fusion capture bits are absent. And we also know that there is concordance, that chest lead negative concordance or chest lead positive concordance. That is negative or positive concordance is present in case of ventricular tachycardia, but in case of supraventricular tachycardia, there is no concordance. Actually, these are the points that how can actually we differentiate from the supraventricular tachycardia to ventricular tachycardia actually. So if we consider the management of the narrow QRS tachycardia, we already discussed, but again we repeat. I repeat the management of narrow QRS tachycardia when a patient present with narrow QRS tachycardia in a CCU or in emergency department. In that cases, after gaining ECG, we have to measure the blood pressure. If patient is numerically unstable or numerically unstable, then it can, in that cases, we have to do synchronized cardioversion. And if patient is hemodynamically stable, then we have we may do vagal maneuvers. There are a lot of vagal maneuvers. There is also maneuver or vagal maneuvers. And is these vagal maneuvers ineffective or not responding, then we can use IV adenosine. If adenosine is not responding or ineffective, then we can use IV verapamil or diltiazem, or we can use IV beta blocker. If IV verapamil or IV diltiazem or IV beta blocker, that also ineffective and that not working, in that cases actually we should go synchronized cardioversion. So this is the way how we can treat a patient with narrow QRS complex tachycardia actually. So actually this is the management of a patient of narrow QRS complex tachycardia. So we have discussed today the causes of narrow QRS tachycardia, how we approach or proceed to a patient present with narrow QRS tachycardia, and how we will treat a patient present with narrow QRS complex tachycardia. So, and how we will investigate a patient with narrow QRS complex tachycardia. So, this is the actually today's discussion all. So, thank you all for patient sharing. So, this is the management of QRS complex tachycardia. This is the difference between the SVT and VT.
And this is the effect of adenosine on narrow QLS complex tachycardia or defined causes of narrow QLS complex tachycardia. This is the way of actually the approach to a patient presenting with narrow complex tachycardia. This is the evaluation of patient with narrow complex tachycardia, and this is the differential diagnosis and all causes of the narrow QRS tachycardia. So thank you all for patient sharing today. So I think I can stop now. And if you have any questions, you can put on the chat box of the Facebook, and we can discuss it later on. So thank you very much. Allah Hafiz.